បាទខ្ញុំប្រកាសណាខ្ញុំសូមក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះតេជគុណគ្រប់ព្រះអង្គជាទីគោរពសក្ការៈបាទសូមលំអរកាយគោរពជម្រាបសួរសម្តេចលោកជំទាវអាដាមលោកជំទាវលោកលោកស្រីនិងកញ្ញាបងប្អូនរួមជាតិទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសជាទីគោរពនិងជាទីរាប់អានបាទនៅក្នុងគណៈពេលថ្មនេះគឺរៀងរាល់រាត្រីថ្ងៃច័ន្ទបាទនីតិវិភាកព្រឹត្តិការណ៍សង្គមរបស់យើងក៏តែងតែវិលមកជួបបងប្អូនយើងសារជាថ្មី ដោយនាំមកជូនជាមួយនឹងព្រឹត្តិការណ៍និងសកម្មភាពផ្សេងៗដែលកើតមាននៅក្នុងសង្គមជាតិដើម្បីទុកជាការពិចារណានិងធ្វើការពន្យល់ជូនជនរួមជាតិដើម្បីទុកជាការជ្រាបផងដែរហើយនៅក្នុងរាត្រីនេះគឺយើងឃើញហើយដោយសារតែគណៈបពប្រឆាំងនៅកម្ពុជាគឺតែងតែបំភ្លឺបំភ្លៃបំភាន់មតិប្រជាពលរដ្ឋអញ្ចឹងគឺកម្មវិធីរបស់យើងក៏លើកយក អំពីស្នាដៃនិងសកម្មភាពដើម្បីជាការផ្គូផ្គងនិងប្រៀបធៀបរវាងសកម្មភាពរបស់គណៈបពប្រឆាំងក៏ដូចជាសកម្មភាពរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលដែលបានធ្វើនិងកំពុងធ្វើនាពេលបច្ចុប្បន្ននេះដើម្បីរំលឹកនិងលាតត្រដាងឲ្យឃើញអំពីថាតើសកម្មភាពមួយណាដែលបំរើទៅដល់ប្រយោជន៍ប្រជាពលរដ្ឋសកម្មភាពមួយណាដែលមិនបានបំរើដល់ផលប្រយោជន៍ប្រជាពលរដ្ឋដើម្បីយើងងាយស្រួលក្នុងការជ្រើសរើស នឹងពិចារណាផងដែរពីព្រោះថារដូវកាលនៃការបោះឆ្នោតជ្រើសរើសតំណាងរាស្ត្រឬក៏ជ្រើសរើសក្រុមប្រឹក្សាឃុំសង្កាត់អីហ្នឹងគឺកាន់តែកៀកកិតចិត្តមកដល់ផងដែរអញ្ចឹងបើសិនណាជាយើងប្រើប្រាស់សញ្ញាឆ្នោតរបស់យើងមិនបានសំរុំឬក៏មិនបានជាប្រយោជន៍សម្រាប់សង្គមសម្រាប់ជាតិហ្នឹងគឺជារឿងមួយដែលគួរឲ្យសោកស្ដាយប៉ុន្តែផ្ទុយទៅវិញបើសិនណាជាប្រជាពលរដ្ឋទាំងអស់ គឺបោះឆ្នោតប្រកបទៅដោយសុភវិនិច្ឆ័យដែលយើងបានឃ្លាំមើលនឹងតាមដាននៅមេរៀនរបស់អ្នកដែលយើងប្រគល់សិលឹកឆ្នោតប្រគល់វាសនាជូននឹងគឺជារឿងមួយដែលល្អប្រសើរផងដែរហើយវាគ្មិនកិត្តិយសរបស់យើងនៅក្នុងរាត្រីនេះគឺលោកបណ្ឌិតឈឹមផលវរុនក្នុងនាមលោកជាប្រធានវិជាស្ថានពលរដ្ឋវិជាដែលលោកនឹងផ្ដល់កិត្តិយសក្នុងការបំភ្លឺជាមួយនឹងប្រធានបណ្ឌិតយើងក្នុងរាត្រីនេះ បាទសូមជម្រាបសួរលោកបណ្ឌិតឈឹមផលវរុនបាទសូមអរគុណលោកបណ្ឌិតសុខសប្បាយជាទេលោកបណ្ឌិតបាទសុខសប្បាយបាទអរគុណដែលលោកបណ្ឌិតតែងតែផ្ដល់កិត្តិយសនៅក្នុងការបំភ្លឺជូនជនរួមជាតិតេតងទៅនឹងព្រឹត្តិការណ៍ផ្សេងៗដែលកើតមាននៅក្នុងសង្គមបាទសម្រាប់រាត្រីនេះគឺប្រធានបទដែលខ្ញុំផ្ដោតអារម្មណ៍ទៅលើដើម្បីចែកជូនទុកជាការពិចារណាហ្នឹងគឺតេតងទៅនឹងសកម្មភាពបពប្រឆាំងនិងសកម្មភាពរបស់រាជរដ្ឋាភិបាល បាទពីព្រោះថាសកម្មភាពទាំងពីរនេះគឺយើងឃើញថាសម្រាប់គណៈបពប្រឆាំងហ្នឹងគឺតែងតែបន្តបង្អាប់នៅរាល់សកម្មភាពដែលរាជរដ្ឋាភិបាលបានធ្វើនិងកំពុងធ្វើសូម្បីតែការសង់សាលារៀនឬក៏ការជួយទៅដល់ប្រជាពលរដ្ឋដែលរងគ្រោះដោយគ្រោះធម្មជាតិដូចជាទឹកជំនន់អីជាដើមហ្នឹងក៏គណៈបពប្រឆាំងយល់ឃើញថាជាសកម្មភាពមួយដែល មិនល្អជាសកម្មភាពមួយទិញទឹកចិត្តប្រជាពលរដ្ឋអីជាដើមដែលក្នុងនាមរាជរដ្ឋាភិបាលបំពេញនូវតួនាទីទៅតាមអ្វីដែលម្ចាស់ឆ្នោតលោកត្រូវការនឹងឯងហើយឥឡូវនេះជាសំណួរដំបូងលោកបណ្ឌិតគឺយើងឃើញថាគណៈបពប្រឆាំងនៅកម្ពុជាទាំងគណៈបសំរងស៊ីក្តីទាំងគណៈបសិទ្ធមនុស្សរបស់លោកកឹមសុខានឹងក្តី គឺគេតែងតែវាយប្រហារមកលើបេក្ខភាពនាយករដ្ឋមន្ត្រីរបស់សម្តេចអគ្គមហាសេនាបតីដែលជួនហ៊ុនសែនអញ្ចឹងត្រង់ចំណុចនេះតើលោកបណ្ឌិតមានទស្សនៈយ៉ាងណាដែរទៅដើម្បីបំភ្លឺទៅដល់ប្រជាពលរដ្ឋបាទអរគុណណាស់លោកសច្ចរៈនេះជាបច្ចុប្បន្នភាពហើយដែល គណៈបកប្រឆាំងតែងតែធ្វើការរុករួននឹងឈ្នានីសចំពោះកិច្ចការផ្ទៃក្នុងរបស់គណៈបកប្រជាជនកម្ពុជានៅក្នុងទម្រង់នៃការគ្រប់គ្រងរដ្ឋបែបប្រជាធិបតេយ្យសភានិយមគឺសេរីភាពនយោបាយរបស់គណៈបកនីមួយៗត្រូវបានធានាប៉ុន្តែគណៈបកប្រឆាំង ពុំមានសមត្ថភាពធ្វើកិច្ចការនយោបាយសម្រាប់គណៈបកខ្លួនបែរទៅជារុករួនឈ្នានីសទៅលើសេរីភាពនយោបាយរបស់គណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាជាពិសេសនឹងនិយាយឲ្យចំទៅទៀតទៅរុករួនទៅនឹងអិសរិយភាពរបស់បុគ្គលដែលផ្ដោតទៅលើសមត្ថកិច្ចនយោបាយផ្ទាល់របស់គណៈបកប្រជាជនក្នុងការជ្រើសរើស
ពេកជននាយករដ្ឋមន្ត្រីរបស់ខ្លួនសម្រាប់នាយកបោះឆ្នោតនីមួយៗឥឡូវយើងទាញដើម្បីប្រជាពលរដ្ឋមើលឃើញថាតើលក្ខណៈនយោបាយជូរជាតិដ៏អាក្រក់របស់គណៈបកប្រឆាំងនៅកម្ពុជាណាតើនៅគណៈបកប្រឆាំងនៅបណ្ដាប្រទេសជាតិតៃទៅជាងអត់ហើយនៅក្នុងប្រព័ន្ធគ្រប់គ្រងរដ្ឋបែបជាតិតៃទៅជាងយំគេគួរតែធ្វើអ្វីវិញ ដូចខ្ញុំសារលើកហើយនៅក្នុងវេទិកាយើងរាល់លើកនេះគឺខ្ញុំថាគណៈបកប្រឆាំងនៅកម្ពុជានឹងគឺគ្មានសមត្ថភាពធ្វើនយោបាយទេហើយវាមានលក្ខណៈខុសពីគណៈបកប្រឆាំងនៅប្រទេសសៀតបតៃដូចខុសគ្នានៅប្រទេសអង់គ្លេសអាល្លឺម៉ង់បារាំងបេលហ្ស៊ិកអីទាំងអស់ហ្នឹងខុសទាំងបែបបទទាំងរៀបធ្វើការងារគណៈបកប្រឆាំងនៅបណ្ដាប្រទេសទាំងអស់ហ្នឹងគេមិនមែនធ្វើដូចគណៈបកប្រឆាំងនៅកម្ពុជាទេគឺគេស្គាល់ពាក្យប្រកួតប្
ពាក្យថាប្រកួតប្រជែងនេះគឺមានន័យថានៅក្នុងទីលានវិជាតបតៃសេរីភូបៈនៅក្នុងនៅក្នុងប្រព័ន្ធគ្រប់គ្រងរដ្ឋបែបសភាគឺពាក្យប្រកួតប្រជែងគឺគេប្រកួតប្រជែងបែបភូបៈដោយយកពហុកំណត់មកដាក់នៅលើវេទិកាបាទវេទិកាបោះឆ្នោតនឹងឯងដើម្បីឲ្យវិជាប្រិយអាចជ្រើសរើសប៉ុន្តែគណៈបពប្រឆាំងនៅកម្ពុជាគ្មានសមត្ថភាពនឹងទេបែរទៅជារវល់រកគួនទៅនឹងកិច្ចការផ្ទៃក្នុងក៏ដូចជាសេរីភាពស្វ័យភាពនយោបាយរបស់គណៈបកដឹកនាំរដ្ឋាភិបាលទៅវិញឯនៅប្រទេសប្រជាធិបតេយ្យដូចនៅអាល្លឺម៉ង់អង់គ្លេសអូស្ត្រាលីបារាំងបែលហ្សិកឬឡង់ឡាក់គេអត់ទេគេអត់រវល់ទេរឿងកិច្ចការផ្ទៃក្នុងរបស់គណៈបកមួយមួយគេរវល់ថាតើកម្មវិធីនយោបាយរបស់គេនឹងមានប្រសិទ្ធភាពទៅដោះស្រាយឲ្យប្រជាពលរដ្ឋមានជំនឿជឿជាក់ចំពោះកម្មវិធីនយោបាយគេអត់ហើយដើម្បីជាកម្មវិធីនយោបាយចម្រុះមួយទៅប្រកួតប្រជែងគ្នាអញ្ចឹងហើយគណៈបពប្រឆាំងនៅក្នុងសភាគេត្រួតពិនិត្យការងាររបស់រដ្ឋាភិបាលដោយផ្សារភ្ជាប់ទៅនឹងការសន្យារបស់រដ្ឋាភិបាលថាតើខ្លួនបានប្រកាន់យកពាក្យសន្យានឹងអត់ហើយឆ្លៀតឱកាសនោះគឺគណៈបពប្រឆាំងគេបង្ហាញថានឹងហើយដែលជាការសំជាក់ថាកម្មវិធីនយោបាយរបស់គណៈបករដ្ឋាភិបាលពុំមានប្រសិទ្ធភាពឯកម្មវិធីនយោបាយរបស់គេមានជំរឿសមួយខុសពីកម្មវិធីនយោបាយរបស់រដ្ឋាភិបាលតំណឹងគេហៅថាជាការប្រកួតប្រជែងទៅលើគំនិតដើម្បីដោះស្រាយបញ្ហាសង្គមពីព្រោះប្រទេសណាក៏ដោយសើមានបញ្ហាប៉ុន្តែត្រង់ថាខុសគ្នានៅត្រង់ថាតើគំនិតដោះស្រាយបញ្ហាតើគំនិតណាដែលបានផលទៅជាប្រយោជន៍បាទឯងងាកមកគណៈបកប្រឆាំងនៅកម្ពុជាគេអត់គិតចឹងទេគេឈ្នាននេះទៅរឿងកិច្ចការផ្ទៃក្នុងរបស់គណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាឈ្នាននេះរហូតទៅដល់បញ្ហាអិសរភាពរបស់បុគ្គលទៅទៀតយើងមើលដូចរឿងបេក្ខភាពនាយករដ្ឋមន្ត្រីបេក្ខភាពនាយករដ្ឋមន្ត្រីគឺជាសេរីភាពផ្ដាច់មុខរបស់គណៈបកបាទហើយរឿងអីគណៈបកប្រឆាំងទៅរវល់នឹងបេក្ខភាពនាយករដ្ឋមន្ត្រីរបស់គណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាហើយនិយាយឲ្យអស់ទៀតជាតម្លាភាពគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាតែងតែបង្ហាញជូនប្រជាពលរដ្ឋម្ចាស់ឆ្នោតជាតម្លាភាពរួចស្រេចតែហើយថាបេក្ខភាពនាយករដ្ឋមន្ត្រីរបស់សម្ដេចនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនគឺជាបេក្ខភាពនាយករដ្ឋមន្ត្រីដែលគ្រប់គ្រងដោយគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាដែលបញ្ចេញនៅក្នុងកម្មវិធីនយោបាយទាំងស្រុងមកអត់មានជាការបន្លឺសម្លេងឬក៏លាក់លៀមទេគឺចែងនៅក្នុងកម្មវិធីនយោបាយតែម្ដងឯគណៈបពប្រឆាំងមានពិចារណាទេថាតើដែលខ្លួនចោតប្រកាន់ថាបេក្ខភាពនាយករដ្ឋមន្ត្រីរបស់គណៈបពប្រជាជនដដែលចុះខ្លួនបេក្ខភាពនាយករដ្ឋមន្ត្រីរបស់ខ្លួនឯងដដែលអត់អានឹងយើងនិយាយពីភាពដដែលសិនបើដដែលដូចគ្នាបោះមកចំហានទៀតតើបេក្ខភាពនាយករដ្ឋមន្ត្រីណាដែលត្រូវបានជាប្រវត្តិគ្រប់គ្រងគេមិនដដែលយកបេក្ខភាពនាយករដ្ឋមន្ត្រីដែលប្រជាពលរដ្ឋគ្រប់គ្រងឬក៏យើងនិយាយសាមញ្ញជាបេក្ខភាពនាយករដ្ឋមន្ត្រីដ៏ឆ្នើមនិងប្រជាប្រិយបែរទៅជាដកចេញពីបញ្ជីហើយទៅដាក់បេក្ខភាពនាយករដ្ឋមន្ត្រីដែលគ្មានលក្ខណៈឆ្នើមនិងគ្មានប្រជាប្រិយនោះបើនិយាយឲ្យសាមញ្ញឲ្យងាយស្ដាប់ទៀតនៅបណ្ដាប្រទេសប្រជាធិបតេយ្យដទៃទៀតអ្នកដែលចាញ់គេឈរតែម្ដងបាទគេអត់តស៊ូឈរទៀតទេពីព្រោះវាខ្មាស់គេបាទរហូតដល់បើសិនជាចាញ់គេលាលែងពីប្រធានបកទៀតណោះតែកម្ពុជាមិនទាន់ដល់ថ្នាក់ឈាននេះគណៈបកប្រឆាំងនៅកម្ពុជាប៉ុណ្្នឹងទេប៉ុន្តែជារឿងផ្ទៃក្នុងរបស់គណៈបកអញ្ចឹងយើងទាញហេតុអីបានពួកគណៈបកប្រឆាំងគាត់ខ្លាចពេកភាពនាយករដ្ឋមន្ត្រីរបស់សម្ដេចនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនតែហ្នឹងវាមានហេតុផលដែលយើងអាចពន្យល់បាទបើទុកឱកាសខ្ញុំអាចពន្យល់បន្តទៀតគឺ
ស្នាដៃសមត្ថភាពរបស់សម្ដេចនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនគឺផ្អែកលើគុណសម្បត្តិច្រើនដែលយើងអាចពិចារណាហើយដើម្បីយើងទទួលស្គាល់គុណសម្បត្តិហ្នឹងដែលបានប្រើប្រាស់ខ្លាយទៅជាសមិទ្ធផលមកដល់ពេលនេះក្នុងការដឹកនាំរដ្ឋាភិបាលប្រជាពលរដ្ឋអាចមើលឃើញដែរតែនឹងខ្ញុំមិនបាច់រៀបរាប់ខ្ញុំទាញថាតើហេតុអីបាននាយករដ្ឋមន្ត្រីកម្ពុជាមាន សមត្ថភាពផ្ដល់នៅសមិទ្ធផលជូនជាតិហើយលក្ខណៈបុគ្គលនេះសំខាន់ណាស់ដែលគេមិនមែនចេះតែជ្រើសរើសបុគ្គលឲ្យឈរនាយករដ្ឋមន្ត្រីដោយលោកកឹមសុខាចេះតែលក្ខណៈនឹកឃើញទៅនេះទេគណៈបកនីមួយៗគេពិចារណាណាស់ដូចជាគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាដូចជាគណៈបកប្រជាធិបតេយ្យនៅបណ្ដាប្រទេសជឿនលឿនក៏គេគិតណាស់រឿងពេកភាពនាយករដ្ឋមន្ត្រីទី1គេត្រូវការលក្ខណៈសម្បត្តិខាងក្នុងនិងលក្ខណៈសម្បត្តិខាងក្រៅ លក្ខណៈបាត់ខាងក្នុងយើងចង់និយាយទៅលើទេពកសលនយោបាយអត់តន់និយាយពីសមត្ថភាពទេបាទហើយយើងពិនិត្យមើលថ្នាក់ដឹកនាំប្រទេសបើរើសមនុស្សអលិអលក់ដោយលោកកឹមសុខាដែលអត់មានទស្សនវិស័យនយោបាយទៅដឹកនាំប្រទេសមិនអីកើតឬក៏យកមនុស្សដែលគ្រាន់តែធ្វើឲ្យមានការឈុងឆាងផ្អើលសង្គមដោយ លោកសំរងស៊ីក៏អត់អាចដែរព្រោះប្រទេសកម្ពុជាមានលក្ខណៈពិសេសមួយទៀតត្រូវថែរក្សានៅសន្តិភាពនិងភាពសុខសេងផ្សារឥឡូវយើងមើលលក្ខណៈសម្បត្តិធម្មជាតិរបស់សម្ដេចនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនតែខ្ញុំធ្លាប់បានលើកហើយគឺគាត់មានទេពកោសលយ៉ាងកំពូលគឺគេហៅថាការដឹកនាំការងារគឺ leadership ទី2ទេពកោសលកំពូលមួយទៀតគឺ การดักน้อมการเงียจัดใจมันหากการเงียจัดใจหนึ่งการเงียดักน้อมปีนึงคือเชียร์เตี๊ยบกับซอลกับปูบอสสำนักนายอยู่มูลเหตุไอ้ธรรมดามันนึกเนี้ยมันเงียเงียนี่นะเนี้ยได้เตี๊ยบกับซอลเชียร์ลักษณะดักน้อมเนี้ยคลาสมันเหม็นมินเงียเงียเต้ให้มวยเตี๊ยบเตี๊ยบกับซอลเชียร์เนี้ยจัดใจก็เหม็นมินเงียเงียได้ตัวงอมมินเนี้ย បាទបន្ទាប់ពីបានសម្រាកអំបញ្ញមិញនេះខ្ញុំបាទក៏សូមផ្ដល់សម្ដួលជាបន្តជូនលោកមនិតឈឹមផលវរុនបាទលោកមនិតត្រង់ចំណុចនេះគឺសម្ដេចអគ្គមហាសេនាបតីផ្ទាល់ខ្លួនលោកហ្នឹងក៏លោកធ្លាប់បានមានប្រសាសន៍ដែរចំពោះគណៈបពប្រឆាំងដែលតែងតែរិះគន់ហើយជាពិសេសគឺថាបន្តពងអាប់ទៅលើបុគ្គលរបស់សម្ដេចផ្ទាល់បាទសម្ដេចនោះបានមានប្រសាសន៍ថាប្រសិនបើសម្ដេចជាមនុស្សអសមត្ថភាពមែន ជាមនុស្សដែលគ្មានទេពកោសលជាមនុស្សដែលដឹកនាំប្រទេសមិនរីកចម្រើនមែនោះវាជាឱកាសឲ្យសម្រាប់គណៈបពប្រឆាំងដែលធ្វើការប្រកួតប្រជែងនឹងឯងពីព្រោះអីលោកខ្សោយទៅហើយហើយអស់លោកសិតតែអ្នកខ្លាំងវាគួរណាស់តែអស់លោកដែលជាអ្នកខ្លាំងនឹងអ្នកល្អនឹងវាទទួលបានជោគជ័យអញ្ចឹងនេះគឺជាចំណុចមួយដែលសម្ដេចលោកបានឆ្លើយតបយ៉ាងសាមញ្ញទៅកាន់គណៈបពប្រឆាំងក៏ប៉ុន្តែទោះជាយ៉ាងណាក៏ដោយលោកបណ្ឌិត គណៈបកប្រឆាំងគឺហាក់បីដូចជាគាត់មិនចេះស្ដាប់ខ្មែរឬក៏យ៉ាងម៉េចទេគឺអ្វីដែលគាត់ប្រឆាំងឬក៏ការរិះគន់របស់គាត់ហ្នឹងគឺជាសកម្មភាពដដែលដដែលដែលយើងរាប់បានថាជាសកម្មភាពមួយដែលមិនបំរើទៅដល់ឆន្ទៈរបស់ប្រជាពលរដ្ឋដូចដែលលោកបណ្ឌិតធ្វើការពន្យល់អញ្ចឹងការដែលយើងប្រកួតប្រជែងនៅក្នុងការបោះឆ្នោតនេះគឺយើងធ្វើដោយតម្លាភាពយុត្តិធម៌ មានកណៈកម្មការជាតិរៀបចំការបោះឆ្នោតមានតំណាងគណៈបកផ្សេងៗនឹងមកធ្វើការត្រួតពិនិត្យសង្កេតការរួមជាមួយនឹងអង្គការជាតិនិងអន្តរជាតិផងដែរដែលគេឃ្លាំមើលនៅដំណើរការនៃការបោះឆ្នោតអញ្ចឹងនៅពេលដែលខ្លួនឯងបរាជ័យពីមួយអាណត្តិទៅមួយអាណត្តិមិនដែលបានស្គាល់ពលិជ័យជំនះឯនោះទេហើយជ័យជំនះរបស់គណៈបកប្រឆាំងនេះ វិគឺយើងបានលើតែត្រឹមតែប្របេមាត់ឯគណៈបកប្រឆាំងគេអួតអាងតែប៉ុណ្ណោះអញ្ចឹងឆ្លងទៅតាមអ្វីដែលប្រមុខរាជរដ្ឋាភិបាលលោកលើកឡើងនេះគឺវាស្របទៅនឹងអ្វីដែលលោកបណ្ឌិតបានមានប្រសាសន៍ដែរអញ្ចឹងតកតងទៅនឹងការរិះគន់ដែលមិនចំ
cô đau để miền mua là than bà lo rồi bỏ cái nạp bạ phải chăng nắng lâu mình đất miền ấy chỉ bẩn to chun từ đó bạ phải chăng tiền bà à con này cho nên đang hay để xem trang phải chạy hai cái nạp bạ phải chăng cái miền cô chúng họ tại mua gì cái hai thà họ chúng nó sáu rứ co rốt chúng nó chọn bậc cán làm bấy ai chịu bớt sọp nạp bạ được nằm rồi thà bị bán rứ co sọp này dụ rồi mình trầy nè chỉ cô chúng họ tại mua cúc robot cái nặng phạm sang ở Campuchia. Đại việc tôi thì nâng ba bát thon bài chuyện tập tài tam bất nặng phạm sang nơi mình đào tê chưa lươn nơi dập hia nị dôm nâng kia mình đại từ từ tiền một cô tê kia từ tiền từ lưu cô cầm nết nơi cầm nết nị mình phải sự tập hiệp cầm nết nị sự phải sự tập hiệp là mấy chi chúng mới xuống siêu bờ rồi. À lấy những mờ bậc nhóm nhóm mờ khơi tha cái nặng phạm bị sang hạ đôi chi cầm xa là với như cứ khai สนาดได้สมัติพอลบอสสำนักยุโรปไทยแต่เว้นที่คลายจังท่าไอ้โดยเฉพาะมันเลือกไอ้มันนึกเหมือนเนี้ยได้แต่ตัวเต็มกับซอลทอมไปชีดปีภูมิเนี่ยได้กับมารอโรบานได้กับนักปะไปช้างคือโลกซอมซีกับขมิ้นโลกคำสกัดรัตต์ขมิ้นตะเตียนอ่ะแล้วยังโจดอสสมัติเพียบเนี่ยคลาสเมียนเต็มกับซอลแต่ขมิ้นสมัติเพียบปลาเต็มกับซอลบอกล้วนอ่ะบ่าปนได้สมัยนี่ยุโรปไทย คือจำบัญญัติสมัติเพียบอยู่บ่ายจังไห้ได้ยื่นคืนไปกับเพียบรบสำนักยุโรปไทยฮุนเซนคือมวยนิติกาเตอร์มวยนิติกากอดบังฮันยังปีสมัติเพียบรบกอดขนงกาอันวอดหนึ่งดักน้อมกรรมที่อยู่บ่ายบ่รอทำบีบ้านเปียธาดักน้อมกูอยู่บ่ายบ่รอทำบีบ้านนั้นจิกาบังฮันเตอร์วิ่งเตอร์ขณะปะปีจุนกรรมเชีย จังบัญชีท่ากรรมที่อยู่ใบบอกกันนะปะชีจนกรรมชี้เติร์กบานบ่มไลน์แต่ชีกรรมที่อยู่ใบบอกเราทำอีบาลหายผมมุกเรียกเราทำอีบาลมีสมัติเพียบอันวัดกรรมที่อยู่ใบนี้บานประเสริฐเพียบตัวใบในประเทศน่าก็เกมไออันวัดกรรมที่อยู่ใบบานบ่ร้อยเปอร์ร้อยได้ขนมอันนัดมวยอันนัดเติมมวยอันนัดปนได้ยังมือเคยท่าเปลี่ยนนัดมวยเติร์นนัดมวยนี่รันตระเพียบนั่งเจริญเพียบในการวัดอยู่ใบนั่นยังเคยทำเมียนเจริญหนักกาเดี๋ยวฮอเดี๋ยวชี กรรมที่อยู่ใบจะได้ก้าวหน้ากาติมุ้ยหน้ากาติปีหรือก็หลังหลังมาในทางอัพเมนเมนจะเรื่องตัดกลางกลางเองอะไรอย่างมือสมัติเพียบการเยอะกรรมที่อยู่ใบเราทำแบบอ่านวอดเปียถ้าอ่านวอดวิจิการลำบากจึงการตัดแต่งกับเนื้อเตี้ยปัจจัยการตัดแต่งนั้นก็วิจิการลำบากโดยแต่ให้ได้ขณะแบบช่างเหมือนไอ้ตัดแต่งกรรมที่อยู่ใบบ้านเนาะได้สมัยขณะแบบช่วยจนคือมีสมัติเพียบตัดแต่งกรรมที่อยู่ใบหนึ่งกู้อยู่ใบ ปัจจัยในกระตาไม่เทียดตัดแต่งใจให้เตยตัดอันวัดเทียดฉันเตรียมเตี้ยเนี่ยอันวัดเนี่ยอันวัดนั่นคือจีบไปกับเพียบอยู่รอนเตยนั่งไอ้ได้จีเนี่ยดักนอมการอันวัดการที่อยู่ใบกระนั้นปะบ่มไล่แต่เจอการที่อยู่ใบเราทำไปบ้านให้สมัติเพียบอันวัดต่อแต่นิยุรอนเตยนั่งมีสมัติเพียบลีดเดอร์ชีก็ให้ดักนอมการงี้อันวัดปัจจัยบัตรรัมดักนอมการงี้อันวัดเอาตอนครบเทียดบัตรสัญชีนิยุรอนเตยอัดมีน สมัติเพียบขนมกาจัดใจการเงี้ยเตอร์เรื่องมันนึกมันเนี้ยเตี้ยดำใบชีเนี้ยจัดใจการเงี้ยปนได้และขณะวิเศษบอสสำนักอายุรอนไตรคือมีนตั้งสมัติเพียบดักนอมการเงี้ยดักนอมการเงี้ยอันวอดกรรมที่อยู่ใบหนึ่งมีสมัติเพียบจัดใจกิจการอันวอดกรรมที่อยู่ใบจงนัดยังหายได้ยังมือสนตุในการอันวอดกรรมที่อยู่ใบแต่เลือกภายในมวยมือการอันวอดเตี้ยชีดคือรู้หรือเวิร์ก รู้หรือเวิร์กนั่งได้ขณะปะไปช้างเกมันสบายชัดเต้ชมเลือกมวยรู้หรือเวิร์กในขนมโยบายกาบอเต้ให้พิจิพระอ่านมือเต้โยบายกาบอเต้ได้ปฏิมวยโต้หายบรรดาปฏิทมทมแต่งขนมดับบอลแต่งขนมวิภพโลกตัวสวากุมปีมุชนามเตอร์มุชนามนงกาตัวสกอร์นิชาในโกเพียบบอ สำนักยุโรปไทยเหมือนเชื่อเรื่องทำนักว่าไอ้ประเทศนั้นก็มีอยู่ยุโรปไทยได้ปัญหาให้ไอ้บางการบุชีจุ่มเนี้ยปีอันนักการการจะนอนปลดปลดคราวปีระบบปลดปลดเกี่ยมันหนึ่งจังมือยังพ่อแต่ปีมวยจุ่มเฮียนมวยจุ่มเฮียนเราหดดอลยื่นคลายติดเชียร์ก็หายกับพุ่มสร้างอยู่ใบมวยสมัยอยู่ใบกาบอเตะบอกการบุชีจุ่มมวยนั่งมาดาวประเทศนี้เนี่ยบัดทันแต่ใจเราถะถอมโดยหันอยู่ใบจันไตรเอ่อเชื่อเกิดจันไตรปัญหาแบบมันนึกถึงการนึง ใจเนี่ยน้องเราถ้าดมน้อยแต่ให้อยู่ใบเชื่อเกิดจันไตรเติมบ้านผมมุกเรียเราถ้าบ้านฟื้นบ้านจุกเจี๊ยะคือ
xong bây giờ chúng mui tới bờ tây thay cái dương ai kết khơi nhỉ số tha ca bị muôn cái nạp bạc bị chăng tịch tiên chấm pú ca tập nẹt tận ông là ó rồi bóc tập nẹt vừa đoàn trai chúng mui nâng đúng thật sự bà tay là lớn miệt man hai một anh tư chết cái nạp bạc bị chăng nè anh nói dương ai kết vẫn đang dương mình bạch thà vì tầm lấy tôi ở chiếc sọt bên này mui tiền vô bài sẽ được cạch ta thay dân ru rồi vừa đó bờ tê mui tôi hôm qua từ đó bờ tê khăng khăng nơi chung vinh hai nơi không nằm bòn hai bờ tê tôi hai tụt từ ngơ pi sừng kềm tiếc đó ta miên sắc ra được bôi chỉ cho là co sẽ được cạch chở bọc luôn cả rừng mà ra nơi không đầm bay ở đầm song nơi không sẽ cạch ti sa sợi phục lâu bên cam phục lâu đó từ nắng ru rồi vừa ấy vô bài sẽ được cạch cứ dân ai tụt nơi cầm nán sẽ được cạch những bàn thế rứa có từ một cứ dân tụt ở ai thoi cái áo đi nơi khán ông khả nạ bê để chụp nơi vì bắt hết anh và thụ phục lô dừng túc thoi men còn tay mình thoi đó thân nặng cùng hút bắt xe thì cái chiếc thế cứ dừng túc ban miên làm nâng hói cứ gặp thoi khói mà kra có bệnh men còn đáy dừng miên xung túc tâm mốc khói bê để vì bắt hết anh thụ ban xâm ra làng vệnh hay dừng mơ xe thì cái cả sự cảm mến sẽ cái cả dịch cam vô bài cả dịch cam đây lục cam dịch khan ấy giờ cá snow cá phải lết cá ấy nãy giờ từ lục nâng tê biết vô bài cả dịch cam bên đây từ lý nè mình men cái từ pi riêng giờ phải lết giờ cá snow giờ từ lụa thế đôi chân vô bài sợi hay vô bài sợi mà mục ní bởi mình kết chung cướp chung chui đấy còn tại chủng rồi ơi cả dịch có đam sợi vận tải tiếp xa sợi rồi ở ban hay cả thay để sang được shop với political sợi ở ban còn mình ăn được một cuộc chơi nơi tiêm sao ở lại chết đấy hay bà mình thưa tầm nẹt tầm nón rồi viếng rota ban nông rota ban nông ca tình nia nơi cầm nọ bạn mà ăn chạy lẹ nông nông ca cho sợi cầm chia pi mùi chín năm mùi từ chín năm ta miền sạc đây tục chất ấy na sẽ đẹp ơi cả sẽ có thôi hay chấm nọ đấy sung khán nè chia chấm nọ mũi đôi đại lùng đất bàn miền đất sản chấn cứ chấm nọ đi hái đại cầm phong đại thưa ơi cái đạp bạ phải chăng đại tài tài rích côn mà lừa rót tháp bị bao đời cái miền mù là thàn nú cứ thưa ao bị chia bờ rót nước mưa khơi tha bộ quan nó cứ chỉ bộ để sau để cái miền mù là than chỉ ca vay và ha tam rồi biếm rồi vừa rồi viết để khóc cổ đau đằng ấy chẳng hay để dừng khơi tha chờ răn này ca quan tro cái nạp bạc và chăng nó cứ tha cầm bông tài thề sau để cứu ao bùi bờ rầm phong đáy sản phẩm cái nạp bạc và chăng từ lại từ phố nơi Campuchia hai bờ sân na chỉ nêu tại bản to ri côn nêu khnông nơi mũi đài mình miên mua là than bà lò bài này cứ cái nạp bạc phải trang nơi Campuchia ai nâng đặt phú chứ đứa có kẻ hậu thả ai nâng rồi lia luôn tại mà đòn ấy lâu nít luôn mình đặt kiêm trang ai luôn mình đặt nghĩa mà bờ bay cái phía rồi bỏ cái nạp bạc phải trang vinh mà đòn đại dương khơi thả bay cái chân để dụ rót mình trái xâm nhập cái nạp bạc phải chỉ chốn đại dương thì dây bàn thay chỉ cần nạp bạc cho national nâng cứ cần nạp bạc với chôn bàn cầm nát hay cứ sầm đá chia bay cái chôn này dụ rót một trái chia nét nơi ran bàn này thay chỉ riêng rồi hồn chẳng biết thay riêng rồi hồn đi hay để thưa ơi lục xóm rèn xì cái đây lục cầm sầu kha đại chia cần nạp bạc tồi tai cần nạp bạc chồng mẹ chồng bọn nâng cái đây nâng cứ quạt miền ca ở sừng khâm và miền ca ở sừng khâm chúng cà ri côn rồi bao cái nạp bạc phải chăng đại kỳ tha sầm đại nâng kỳ tha căn hôm nay cho môi chỉ vân hai kỳ plek mưa khôn kê nè thật ta khôn kê để cho môi chỉ mê bạ nè về bảo man là nạt bà hời chúng trong chấm nói nâng kiêm trang ao lục mình đất chui rụng lực rí co kỳ hai tha chỉ ca đặt tươn để sầm rạp ao cái nạp bạc phải chăng từng lại từng buông nâng xong công chế để cháu này mơ kê xong ở nghĩa mà mơ khuôn anh nè xong ở nghĩa mà mơ khuôn anh hãy à vậy để chưa phải xa rồi bao lùm đất nít cứ dừng priệp bàn tha chưa cần chọn môi đầy cả nạp bạc và trang nâng cua để cho mơ rụp riêng khuôn anh nó thật ta khuôn dương nâng sọt nâng bàn sắt đầy nâu hay khuôn dương nâng về giang mách tầm điệu bằng phẹt dương tầm na ấy dương nâng giang mách nhưng sống lúc mình đất chui bầm phư chùm nói nít đàm bay chỉ cả đạt tương đó cái nạp bạc và trang vẫn tệnh đụng đất mà bà chỉ nói như hai thì đó xa chom mà từ mẹ bạc và trang thằng ơ rương bà bịa tôi chờ đặt mũi đại bổng play cá bớt cá ở tha can nằm nai du bạch cá bịa nắng việc bịa lủng ho tây mê thế xem giờ mà prai được cam chi cứ ở trời đi
ta Campuchia miền hết Paul phải lưu mưu là thà là vây bàn tay chia như dụ rằng trái cho bì ả nát mùi tờ ả nát mùi ta bì ả nát mùi tờ ả nát mùi cái hai căn ẩm nát dư đại rửa ọc bà chúng nói nhân hai đè ọ lô cái nạp bạp sang để út đặc luôn ai chỉ nạ chìa vào tay cứ miền vô lòng bì chìa vào tay đi miền tên dụ bài bà chìa tập tay cả lạc ôm nàng chút lì lìa để ọ vô lòng bì tu sản ảo chìa bà chìa tập tay ca bất xâm nát dụ rằng trái căn ẩm nát chìa vào mốc rõ thao bà bàn đập răm chân nét mình ai vô pram chân năm bật to mọc chuột thà chia cọt can nằm lại du thế ban đây tha du bầm phớt nét na cả đời nực nong bật tê chia đập tai bài sự phiền giống can ban đập pram chân năm rứa cọ buôn chân năm phong bật tê nơi mình đào tê ở rốc cây cầm nót à nát sự phiền tập buôn chân năm chẳng à nát sự phiền buôn chân năm nị du rón trái nương rót thà bá có mình ao lơ pi à nát sự phiền hơi chắc đáy miền này khác trời phạt đô tăng cả đá là nát sự phía. Vâng. Chẳng bà này thá, à tiếp chiên à nát sự phía, bởi cầm chế cứ tiếp tách chiên phà rạm chân ám. Vâng. Bần đáy mình ảnh lưu phà rạm chân ám thế. Tờ sự phía cho bà nát bó chân nó thơm mấy đô, thì dụ rõn trầy thơm mấy. Biện thả đô dụ rõn trầy thơm mấy cứ nơi cầm chế đô rồi hôn. Kì hai thả đô ở nát, bần đáy ít rạp phía bộ côn, nơi đỏ đáy đầy xa tay côn sầm bản. Và trong chấm đất nhất chấm đất khởi đó rương tâm nàng riêng cả nạp bạc xóm răng xì lụng đất. Nhưng cả là bị dương riêng chấm giữa phía tầm bồ nâng chọp cho nào thầm mây nâng cư cả nạp bạc xóm răng xí kê mình bởi các kê thà giữa phía bỏ kê nâng thư vừa đã bẹc đà là nạt đề. Chẳng bẹc đà là nạt tiết cứ đồ. Nhi cứ chìa cùng rú bài bà chìa thập bà tay chìa đáp lạ nâng lạ. Vẫn ta tìm phát cứ à vấy đại xóm răng xí bàn à áng thà chìa cùng rú xâm rạp bạc là tây bớ đó lụng đất. Bà khơi thà thư vừa ở trong bàn thỏa nâng. Chẳng à nâng chìa xây đài. Bà nít chìa châm nội mùi bà xùm chơi lụng đất. Bà chẳng nói nâng mà chìa phải chạy thà xâm rạch mục rị là thà bán căn là nát tập răm chân năm thì. Bà hơi bán từ xua bà chìa phá rõ tâm dạ lực cho nó tiết ta ở căn thiệt ớt. Bà tiếng cả nạp bạp chẳng có rốt từ xua bà chìa phá rõ đây. Nhưng phở biện xâm rạch rốt từ xua nâng cứ bỏ chân nào nâng ai. Bà bán đây thà căn bán tập răm chân năm thì hay rốt từ xua tiết bởi cho nó tiết căn phèm cho năm chứ mà nẹ căn mang là phèm cho năm nữa. Bà vẫn đây phụ cọt khâu cọt do phèm bông nào phèm bông nào phèm hay tờ nào cốt bông tiết tờ nào cốt bông tiết thừa cọt ở sân khấm từ chờ bậc căn hạ căn nằm nãy dù hay cọt ở scope bị ẩm nãy thì nâng hai nẹ chia đầu tay cái lạc om nâng đường ngón cái lạc ở dồn. Bà dừng tiền bờ sân chỉ căn nãy dù từ đài trăm mấy miếng cá bao nhiêu tuổi. Bà khiến cá bao nhiêu nó cứ miên đây thay chỉ cá bắt đón thì sang cô phim ẩm nãy từ cái nào bạch chân nào mình sẽ thấy vô tham ra thạ thầm nổi mấy các phụ quạt từ bạch chăng ra thạ thầm nổi đòi bị giàu ở lấy những tiền mà tiền xưa tha cho mình vậy tha cho chụp bê cái chôn vú cho là hột nữa phải cho từng chán nữa rồi nói nâng hai đời nhâm trang bị chuyện ở xa từ cái nào bạch chăng bị cha là làng về chỉ xa nâng xa hôm nay giờ tham phần nào tiền chỉ cao lõn là cao phụt bởi trên tiền cái nạp bạc rưu cơ bệ cái chân dỗ rõn trái bỏ cái nạp bạc mùi mùi cứ chỉ cao lõn đi nhạc mình trái khai cho người như riêng thế vần đây chậm nọt xua ta nhạc miên sản phẩm tạ tay ngâm thì nhiều bài ọt hay nhạc miên sản phẩm chứ rưu y sả chân đại miên bởi chế bởi phép đại chế bởi rõt con trở ọt ở tiêu hò bà con thầy chứ rưu lục cầm giá để bà cái đào chê chân cầm thì nhiều bài bỏ lục cầm giá cứ cầm thì chê kì rồi ai nát ban chi phù rót chớn bỏ chân nào ở cầm thì chi kế việc miên mũi tiền tận tâm nữa cầm thì chi kế lục cầm khá cầm thì bảo kê né đôi say chi bảo rồi lôi hay bị chi phù rót ở lấy ai tam san snap bọn miền phục lục bàn ngon đôi sự than phiền nơi xa rót nằm đấy nơi xa rót nằm đấy xua tháp bị chi phù rót man phiền rồi đây miên incident cái hai ta thất nơi khăn ông bảo bọn thì nơi rạp đông sau cuộc phía bó hay thamay níp sai chứ bá sai sao bẩm buôn biết bẩm buôn phía rơi bà nạc cây sao phía rơi chiêng bà này tha sai sao bẩm buôn biết cây sao phía rơi chiêng nâng vì sao mà nâng hai sao phía rơi bà nạc bẹt cả đá khuyên khuyên thì nơi rạp đông sau cuộc phía bó cứ tự bết bằng lối ai cái chân luôn này nhưng chân bẹt cả đá miên thì nơi rạp đông sau cuộc phía tại khăn ông chẩm nóng bẹt cả đá lại miên thì nơi rạp đông sau cuộc phía cứ chiêng bẹt cả đá, chiêng bẹt cả đá này, bẹt cả đá nó cứ thà chiêng mà phay phèm thời gian sắp bẹt rồi,
cứ tình nghĩa rạp rộng sau cuộc phiếp đòi xe mạng chất mà nó tự tính in sở nên rồi bỏ kì bỏ ảnh quân. À, tùng mà phê phía đôi chiến cứ chia tình nghĩa rạp rộng cả tạp bằng cách đài thất nâng nông cọp khăn chia mình trây dịch ca bỏ rộn nâng cứ tự tù ba nơi ca tình nghĩa rạp rộng đòi cả tạp bằng cách. Hay chẳng mọi nhái, tình nghĩa rạp rộng nơi cả tạp bằng cách cứ kì cắp lôi việc hai. À, nẹ tình nghĩa tự tù tình nghĩa rạp rộng nơi xe mạng chất cứ tự tính hỏi băng lôi xe vài kì. Hay tình nghĩa nâng đài ọt luôn. Bọn dù bài bảo lúc cầm sạch bao thân ở Mỹ phì bảo dù lôi ở Mỹ bởi 20% rồi ọt miên in sở rênh bảo nâng. Hay 20% rồi tiết cứ nẹ đầy miên in sở rênh đầy xe mạng chất nâng chô đó 30% rồi ấy nâng. Tần nâng ngay bằng kì nử dụ bài nâng không sọc ở Mỹ kì cập tung thật phư hay ọt lúc bảo nâng mình đừng mong thì tôi bảo nâng. À lấy những tiên mùi tiền. Đại kì tha nâng ở Mỹ nâng ọt trà hơi chùm lòng. Thời rương rút phiếp khẳng cầu. Sưu tha à nâng chia sẻ mặt phiếp dụ bài bỏ lúc cầm sạch đầy ớt. Bởi cho lòng đừng khóc thiết, lòng đừng ngất, ngôn là nghi, là ngựa, ấy như phở biệt năng mong. Nơi ảm mở rết cái tục sự phía, thamay đi tiên à. Chúng mình chăng giấy bà bò nữa bong bà ôn khám ai nơi xa rốt ảm rết thế, còn tay kinh giấy xa cung khám ai nơi ảm rết, nó cứ chi xa cung cro trên kinh phốt nơi ảm rết thế. Hay, thăm ai dân này nơi ảm rết mau cam bà chia, rư cầm mau thư ca, rư cầm ấy kinh miệng đông cái tệ, từ tu sko ca bất tệ ạp hộp ấy. Bọn dù bài bỏ lúc cầm dịch hát tờ út nà mệt nâng cứ sát tờ rương là ó nà khám ai nâng thọc tiếp đôi thàn là ruộng. Tại bộ ảnh nâng hôm giấy ọt miên kết chân nhà ca nghe bì chân nằm bây chân nằm đi. Bộ nâng thư đuôi thư ca ngất đi. Hay chìa nhạc cro bằng phót nà mệt. Hay kì út hạ bàn bây bọn tờ. Bây bọn bà sân chìa bây bọn thư ca ngất bàn. Mục nhạc tầng ó nâng khám miên sử mặt phía thư kết chân nhà ca nghe phẹt khai bàn đưa chìa mà bọn đưa bì bọn đi. Nè đề nơi ở Mỹ cứ nè đề chỉ cần mà có phải khai nơi tiêm nát tung chi mà pon tình túi chứ hay mà phu tha rót nơi ở Mỹ một trăm nước cha hà nam phần buồn đôi rồi lạc cứ bao sơn một trăm ba nơi tha lục cam sạch há che thân dụ bài chế kế cảm thi dụ bài chế hay mối tiết cảm thi dụ bài bào bà hay lâu đấy có sông pê về liền sầm rạp mình thấy sấn. Bà bần tòa bì bàn xâm ra, ông bánh mấy nhích xâm bát có xâm bát đoàn xâm đùa chì bần tòa chùn lục bần đất châm phàl vô rôn bà. Không biết châm nói mùi lục bần đất đài châm khởi nhìn thà chì rương mùi đài lục cầm sục khà nâng quát gặp bông tài bọc bà ở bà chìa bò rọt nâng. Cứ quát bàn quát thuốc đụi quát nâng cầm sát nà chân quát thà khuôn quát nâng bờ tam tài quát nó quát mần bạch thuốc tế này dù bài nô. Và đòi xa đã khuyên phải chia bỏ rọt nâng về cỏ về lũng ba. Hay riêng rọt tha bị bà bà chạy bọt nấy mình đáy bẩn dôn phải chia bỏ rọt. Tha ỏi thư mục là bò ấy đầm ấy ỏi miên ỏi bà nụ tề. Nhưng xâm rạp ca dôn khuyên được bỏ cái nhóm lũ và đợt chấm kết tha chùm rọt ní. Bà dân ta chỉ cầm sọc kha hiên kẻ hào thân để dây đòi xuất để chất ảnh đất phải chia bỏ rọt mẹ đô. Quát cua tay bẩn dôn phải chia bỏ rọt thả ta quạt để miên quạt để ban miên lôi miên cạ miên tia vi la miên mà sân để chẹ miên lôi oi côn thử riêng đâu nè ảm rệt nè thật ta quạt rô đôi vị thị ấy nè quạt cua để chuẩn bị chứ hả nâng ban cái hào tha cầm sổ kha nâng chia chun so chở rắt nó sẽ lanh và chia bỏ rắt bật bỏ con bọn tay quạt đã cất ta bị đau chọt kì ấy luôn quạt mình prom prap và chia bỏ rắt nè chẳng à ta đi cứ chia tôi chở rắt thôn thôn á xong lục ta lục dây bên binh bị chà ra hay khi để dây ní hay cả đôi chìa với để lục đất trong phòng bộ rốn lục miền bật xa ní cứ nực nông đầy mũi cứ chìa ca bằng chanh mặt tệ từ tam cô ca và chia thập vật tay vì bố ca bằng chanh mặt tệ ní mình men miên mặt tệ thầy phụ phải chăng để miên sật để dây nó thế nè đây kì sẽ lành chịt kì khơi cũng hô chứ con rồi bỏ nẹ này dù bài chứ bị xe khơi phiếp à na thập vật tay rồi bỏ cả đạp bạc phải chăng nâng có phụ khi nhóm có biên sức không ca rì côn không ca sẽ thập bản á không ca phần dụng thá nè anh thư vư nâng cổ bông thư vư đi cứ cổ bông trẻ đào phá lâu khó hai ấy chân đi có chế ca cho ruông chùm này đẻ và lúc mà đất miên ấy bà to tiệt bà mà chú nói như hai này nghe ở phía phá rõ viên trái ta ở vây thì dừng dậy nâng bật ớt bà ta bật nâng ấy hay bà mình bật à nâng bà này thay dừng nâng ớt lõi tại bà sao dừng dậy bật ở vây đề bạn hàng nào bạn chẳng được cầm gì chẳng mấy tiếng họ đi lục cầm cả ban đôi mà bị na không một năm mà pay mơ nói côn từ riêng nào mới đấy bả thấy cả muốn phụ mà sáng nó thay na xây lôi rọt ấy
côn lục cầm khá sinh chiết ấy kế chôn sinh chiết ở mỹ nữa hay à mỹ nâng từ ao bò tê xây lôi hiền ở mấy cứ bao mà ấy à lấy hứa nâng bết lục cầm khá giấy men bả nãy dưng miên thọt sầm lên đường ngọt bả à lấy dưng mưa tiết quạt lơ cả ba nhà vô bãi bao phe xây khá quạt miên ban bằng hai thác quạt miền lôi miền tê ấy từng ao nước ban vào vì nấy nè chụp nói nữa bờ sầm mắt tập hiệp bao quát nơi từ cam bị chia thừa ca nơi cam bị chia ta miền lôi vậy na song tê và bần na nấy miền đồn dôn gì giấy ní mình mến không nương chuyện này nấy trong vậy thà bờ lúc không được ha hiên vi đầm lấy cho bờ can kê hay mà uất tha bờ sân luôn quạt bàn sóc hay tài quạt ở nát bị chia bờ rót nữa ta quạt mấy phép bị chia bờ rót mà tới hay mối tiết dương mình quan thở ở cọt nâng từ bằng hai pì mục là bo chùm chia bờ thế à nâng về chia vô bài cùng mình đi tam thom đá nâng nông vô bài sẽ cách ti xa sợi đấy bờ cọt bất chia nhẹ bị chia thập tay cho lưa sẽ cách ti xa sợi đấy cú đòn là tập hiệp ở bị chia bờ miên sợi hiệp nông ca chưa được mục là bo tại riêng ấy từ lúc cầm sạc hát đầm rỡ ở rót tham bị ba riệp cho mục là bo ở bị chia bờ rót chẳng ban nay thay lúc cầm sạc hát của phong đa từ bo khỏi từ lọc từ là bo cùng mình đi bờ từ là bo cùng mình đi tại nãy cho lục cầm thì khá mình phải chui phép chia bớt phép thắc khi nhóm bàn tè vì là nó có tạm thì nè phép với tới lùi kê rồi có xây phép ở tới tại còn thầm đã dương mình quan tâm tới ảnh vô bài rót bọc quạp đi ha và vấn thế lục mình đặt lục cầm sục khá còn lọp bàn đi dễ dễ tá còn thà cà nà bỏ chân nọt ở quạt chẳng tới cứ quạt bài cháy về chia bớt nó còn thà bật bạn này mơn cua xa chẳng tới ao thử cao su nè bạn này mơn cua xa ao khang vị say u xa cam bạn này cua xa từ khang một trời địa cả mà quan thọ ban bọc bọc chi hay nâng cùng với chấm cho nên nâng hai đề lục cam giật há chờ rất nhiều bài bục cô được bọc quát cứ chờ rất nhiều bài cùng này bà bạn đã quạt do rụp hiếp tê sợi do mặt nặng để nhóm hai thai vô mà chụp bỏ cho nên dù bài tất cả lọc năng ai bà. Hay dù bài tất cả lọc bao lúc cầm giật khá dù dù cả lọc khu ba cái tích hay khu ba chia phát hay cả lọc bán nên ai bao bán khá là tình tôi tại tạm dạ cả bình dô là bỏ dương được ọc nha nông xung cung đồng mũ cứ cả lọc cho cả lọc lãng cả lọc tại khu ba lúc cầm giật khá luôn ai thì phụ phê nâng cót chụp bỏ cái nha cho mùi nâng dù bài sở rấy dù bài cùng mình đi hay dù bài sở máy bỏ gọt lấy dân mình bắt tràn từ lời riêng lục cầm sạc hà để dưng nghiệp mà cái nạp bạc xăm xì bên mà đó. Bây giờ phim dụ đoàn trời bỏ lục xăm lần xì. Ta lục xăm xì cho mà đó ngay bây giờ phim dụ đoàn trời. Ta miên bình ná rí côn bây giờ phim dụ đoàn trời bỏ lục xăm xì thế. Càng bấy. Bị bọn bấy. Bị bọn bấy. Bấy đo. Bà. Xua tham miên bình ná rí côn ấy. Bà chơ lơ cô ca xong mà thoa khăn ông bạc với nhá. Tụi bây trên nẹ bà cài cả đá ấy. Bần đáy bà nẹ chơ ọt chô ọp cùng chăm ôi cả nạ bạc kê tử nẹ. Cô tập đo lơ tập hiếp ôi nẹ xê. Bần đáy bà nơi khăn ông cả nạ bạc xong xí. Bùm miên nẹ bê kì chôn na đầy bà xa chương lục xong xí. Cứ thởi cái chô ọp lục xong xí tiết đây. Bà. Tụi bây giờ quạt chạy hào tàu là hốt cái đó. Bần đáy khi miên bì ná tay chứng yên chứng ngó thế. Bạn này, cái nạp bạc chế chôn Campuchia, đôi xa tại bê kịp hiệp dụ rõn trái, rồi bảo xâm lạnh dụ rõn trái, cứ nơi tại miền bạc chế bởi đấy, hay mình mến rẽ xa bạc chế bởi đấy, nơi tại đáy lên nè. Bởi nhờ khai mến rẽ xa thật sai của bạc tại đáy lên, là hốt đó vay bán sai của bạc xe xe tiết nó, dừng dậy ở xâm lạnh, nghe dối bạn thế nè. Cầm ná ơn này, bạc chế bởi đấy, bạc ơn là tiết nó, mình toàn mang lại cho phó. Bà lúc mình đặt chấm cắt và xa lúc mình đặt thì chờ lúc mình đặt biên bàn khóa mơ nâng tam đàn tế ẩm bì ca áp hì vọt nây bà chìa bà rìa phía bà xâm đại ở kẹo mà hà xin nà bà đầy đầy chù hôn sáng tàng nâng nông nây dô bài thả nạ chết nâng nây dô bài thả nạ đồng bán có đôi chì bì phục lục tầng bù nú thật ta biên lạc nạ bì xe ấy đai tao để thơ vừa ai xâm đánh kì thật tù bàn ca con trô bì bà chìa bà rán có đôi chìa bì bẩn đa bà tế đại chìa đại cụ áp hì vọt trong bình bì phục lục nữa mà. Bạn, bà dương dây em pin dấu bài ca bỏ tế. Bạn ấy tha xâm đại bà mục rích đó thả bá. Dương mưa tam tích phía chạy sát đáy hay nâng châu lưu ca dùl. Bà căn dốc đơn dấu bài áp chìa kết ở chân trái. Xua tha sắp tháng ngày. Xâm đại dấu rõn trái thư tùm nẹm nông mỗi bỏ tế thư tầm ở chống rư thư tu tử.
lúc khăn lấy có thơ, lúc khăn cát có thơ, chùm mùi ẩm rích có thơ, chùm mùi chân có thơ, chùm mùi mình đào bởi tế nở rốc có thơ, nở ẩm rích có bệnh mệnh dương ở toàn miền bộ bì ní, bần đài có tụm nẹ thủ nông bà to bà to bà chớn nở ẩm rích. Hay nơi mình đào tế ả rám có miền tụm nẹ thủ nông bà to bà to bà. Đối chứ này xua ta, ta nhìn dấu bài ca bò tế nè, mình trâm ta ruột rồi với ta rích thông thoát của mình nè. Bởi dân thiếp tên nâng thì nạp bạc bạc chàng. Thế thầm mây nè, từng lúc cầm dịch hà, từng tầm nàng riêng nạp bạc bạc chàng sao mà xí, nì dây ớt đứng mong thì tôi pin dỗ bài ca bỏ tế đôi rương bởi chung ơn rạ sập hiếp đại Campuchia miên sở mặt tập hiếp khăn hết anh thấu ai chậm nái lôi sở mẹ bởi chung sập hiếp ơn rạ chiếc đó ơn rạ sập hiếp. Tớ chỉ cho bởi can hai ca bởi chung ơn rạ sập hiếp nó ạc bàn cài được ngọt. Bạn thấy tha, nẹ tiếng ơn đi lỏng ngôn ngu nâng này dỗ bài ca bỏ tế. Chân Campuchia bởi tế muối chê ta đa tớ vích và vách đa bởi chung nơi sọ kê ta là hô chân ấy thơm cha tiền mà đó ngọt khá đấy. Thế bởi sở ca dân cỏ thở ấy vích và vách tớ đa bởi chung sọ kê. Chứ bởi dân ai cho rừng bàn khá lạc đá ta dân ọt ai thơm cha tiền bán đấy ấy. Hay xua tha bởi chung ơn rạ sở phía nữa. Bởi dân kết hướng khát đôi chương mà liên đồ la này ca rịp trọng. Cho dân mình kẹt này nha ta Campuchia tự tuôn ban được một mọt nâng kết trang được phía giọng mấy. Đại đa tuôn này ti chiêm mà chắc bởi tế nông ca rịp trọng bởi chung ơn rạ sở phía bởi phục lố quá. Môi tiền. Ca đại Campuchia ruông trong này bởi phía cái tiên chỉ ơn rạ chiến. Đại đất nông đôi bởi mốc rị đó tha bị bá. Đại ơi Campuchia cho ruông khăn nông vì sai đó mình nơi bởi đá bởi tế nha lưu phục lố. Vì môn dân từ tua xe và ông ca sạp để chết xâm rạp cả đọc mến ở Campuchia. Tại châu phẩm mạng từ đọc cho nam Campuchia có mến xâm rạp hiếp nâng ai lẽ bằng bằng pinh người ta bằng cách ơn rạ chết nơi lưu phục lô cứ cả đọc mến này. Mình mến từ đọc mến đôi lục xong thì xin thảo vì chìa bọt mai bàn từ đọc mến bàn lôi chờ anh mến thế. Nâng cứ mà nụ chân nhiên đi tôi sẽ rất sợ. Cả từ đọc mến nâng cứ bằng hai anh ta phải chết mai bàn mến xâm rạp hiếp chạy rùm lệch, nâng lẹp bằng, xâm rập khuôn, chỉ bởi chết mối, tới đó bởi chết ở đây, vì vô dân lọc từ tua xe vai bởi kia, lấy dân bắt đầu xe vai kê vinh. Đừng là xong tay xong mau chui như thế vinh là màu. Ai lấy bàn ai tiền. Nghĩa, xin là đây từng ơn, đại dân châu bởi lúc, nâng nông cha ơn rạ chết, tiền ơn rạ sập hia, tiền bình nâng cam bị phục lúc, tiền ca rùm chùm này, nâng nông bị xài đỏ minh, sản xuất sọc ẩn ra chết lặng lạc. Campuchia bóng chấm hiên mà chấm hiên tiết thưa sản xuất thưa chia sử mà chức mình ở trên trái này krom vực xa sản xuất ẩn ra chết. Bạn này thật Campuchia mình sử mặt phía tâm mục tiết. Hai ta nâng mình mến trên dấu bài ca bỏ tế đọc pinh sử mặt phía nâng rùi rùi vực. Rập bỏ sử dụng đoàn trái đảm bởi Campuchia mình kết trang được phía nơi chạy ẩn ra chết tay rích tế nâng. Ta nẹ thằng ơn nâng nơi tay là ngôn khai thương dấu bài bởi trang đòi là ngôn khai đọc tiết rưu có khuôn cua ta bị trả nào dùm lại được. Campuchia nói ca đọc đọc răm cho nằm môn. Là lớn nơi xong tình tôi, xe xong tình tôi. Ôi ta kinh giấy Campuchia cứ kinh xong nơi lưu khám ai khóm. Ta lớn nơi bê kinh giấy bị Campuchia nè. Rương xong nè. Bộ hoàn tình tôi bị khám ai khóm tất chiên ở vấy đại Campuchia gặp bông ta lịch thu lô nơi nông xa ơn là chết. Xong bây bà tê thay. Còn đời rương bánh hà mùi bà tê thầy, ta cảm chế miên ở các hà vấy đại bằng hành, thạc luôn chìa bà tê đại miên vắp bà thọc khu. Bà. Chìa bà tê đại sản lãnh sân đại phiếp khu một phát, đại luôn thlọp chút ca lạc mạng nữa. Bà. Bà xong ôi cốt lục bản đất bà, ai lớn này đâu biên xâm nua mùi tiết đại xong ôi lục bản đất chùi thua ca bóng phứ hay cơ đôi chìa bình dối chùn thật đó chôn rùm chết. Ấy chìa bì xét cứ xâm nua ní cứ khiêm kết thà miên bà giói xâm rạp cả nạp bạc bà chăng. Bà chìa xâm nua đại miên sở rạ xâm khán xâm rạp cả nạp bạc bà chăng đại bà đón. Vì bố thật bà chả bọt này lụng đặt bà chìa bà rốt thôn nà chả bôi nâng cả nạp bạc bà chăng đại tay anh ta mân tà tùl xóa nâu lật tà phòl này cả bọt chả náu ta bà rời dạ ca bà cốt bà chìa anh kia nông ca bọt chả náu đằng ai. Nà. Ai lâu ní lụng đặt dân khơi anh ta đo đầm nà cá này ca trụt bì nất bình chì chú mua nâng đo đầm nà cá này ca chọc chú mua. Bỏ chân áo xâm rạp bọn bộ ôn dương đài là cổ bà dụ nâng. Ây chẳng cứ chia tầm nạ ca là bối đài là cơ nạ bạc. Nên bối thì bối nâng cua tài bình chun nẹ sẵn kết ca rồi bọc luôn nâng đàm bày thua giang ná đàm bày ca biên ở phòng bà giao cơ nạ bạc bọc luôn nâng.
nhung ở áo thà biển phiệp mình bỏ cái đấy chỉ đám lại đừng lại chức chung vinh tầm đại ca này ca bao nhiêu nào đấy đã bị chia viên ẩm phơ rồi còn rương rau tận đại đến đùng đất biển ấy đã bị đòi chun từ đòi ở bản đa cái nạn bạc từng lại từng phú chỉ biết cái nạn bạc phải chẳng nắng đã bị tục chỉ ca triêm được cái đồng ca châu ru bao nhiêu nào để bàn sự bài chật này mà cho nên như hai đại cái nạn bạc chẳng từ một bình càng nghe bọc luôn đại luôn miền bồng non châu phú quốc trên cả bao nhiêu nào nắng chia viên nơi biệt bạn để xài lật tập họ bảo cho nó được bị luồn trắng hay từ chọn bậc căn là cả bảo cho nó nâng bằng hàng che ạ vì chuẩn biển che hà lấy sông khăn à đầm bay bằng pinh tu này ti luôn chi tu ai nâng tu ong nông cài châu rùm cả bảo cho nó nâng từ châu rùm đang biển lấy bà cả châu rùm mà lấy nấy mẹn châu rùm từ khô sơn á đấy châu rùm từ lực từ chất và chia bờ rót ơi từ chỗ mua nâng bị nứt chỉ mua bảo cho nó bà mỗi tiền đầm bay ở miền ca tục chất khen nè nẹp bị chun bê sạc cam rồi bê sạc chun bọc luôn tới bị nứt mưa đầm nào ca chỗ mua nâng bị nứt mua bọc cho nó mới bà vận tải anh chè bị giáp chân lòm tới giúp cả khô sna cam thi để tiếp chọn loại cô cho bó tạm dạ ca cho hùng chi nâng bị nứt chi mua nâng cứ thử ơi sao chả rớt tâm công tư cả lại tới biếp lẹ cả nạn khô sao vào sao đó đôi cái nạn bạ xong xí ạ miền nhẹ nhiều bay phải trang khô chứ kia giấc ạc lâm xa lược tức chất ở chiếc bó tập cho chung mộ vào sao đó bó cô cho bó cho liệt bạc thaym ạ tình ấy bóng play bì cầm thì bó cô cho bó đồng bày tiên cho chân nhiều bay bọc luôn bó nơi khách tập bản hay khách tập bản ní nơi khlia khẳng lỡ vì mình chỉ khám xa đôi nâng cô cho bỏ tại khlia bẩm mà nơi khẳng kráo chanh máu cứ khô xa bỏ cho nó đòi viết bà hà kê bạch hỏi nâng hay là nâng mình mến chia đồng nạng ca khô xa bỏ cho nó tới chia nạng ca ở chia bỏ ra từ chỗ chú mua nâng chồng chì bà rồi chứ này thử ở miền xa chở đất nâng khuôn ái chào kê xa tờ tha cô cho bỏ mình xa chở đất ai cầm thi cô cho bó được trong mưa tam đa nơi cầm thi là vô cái đây tù cái đây nâng cạp sọc xài xem xếng cứ kia ăn miên phép con nâng khô xa chẳng anh vô bay tới cái nạp bạc nà tế rưu còn chế ở trong cái miên chẳng anh tới cái nạp bạc đựng nông ra thà bán cứ kia cho xa chẳng anh nè tại khuôn ái tới cả lấy ạc bọt bọc cô cho bó hay bọc bê chanh cho nó tới thà cô cho bó ọt xa chẳng anh ọt ấy cái hai ta xa mọc tròn ấy nâng hỏi bọc cho nó ọt xa rơi dụt đi thù chẳng rô ca bọc cho nó nếu bị để cái u thật chén là bị cái tránh cái dừng phải visa xem anh làm bà vấn đề cái khâu cái từ tiếp theo cả bao nhiêu cái bảy trong bị chạy những khay chung chiêu bồi loạn lật tập hóa cả bao nhiêu cái bảy bật men tại cái nạn bạc phong bệnh màn đập lệch mũi nạn bạc chi chun màn đập lệch pi vận tài nhẹ lệch mũi lệch pi cứ thông đôi khi mình men đôi lệch mũi lệch pi pi pon bằng bảy nến này lệch mũi cái nạn bạc chi chun màn cái sắp lệch pi mình phải bằng mũi không thấy trái rồi nè hay nẹt lệch mũi anh đặng non ra thà ba tại anh bán nè anh nẹt lệch mũi cà cay rồi bấy ớt thế nè pê nâng cái chay như khi nông cây bom trên sân phiêu quang paris ốp bát sầm bòn lệch pram cứ trơ ca ra thà thầm nuôi thay mũi để trơ pi phiệt bay này mà rồi pay bọc mà chơi phiêu thầm nuôi ăn mắt ra thà thầm nuôi mà là bay sập nè chẳng tay phong dịch bay lệch mũi tại anh bên ai thưa ra thà thầm nuôi tại anh bán này cứ bộ nâng cái nạn bạc tục ta sơn san đọc tiếp tục ban là hỏng bấy bộ mô liên ca mối tục ban hỏng bốn chẳng thứ mấy ban phải sắp hồ mình đọc tiếp mà hồ nạp bán từ bưng ta xây hồ mà bán to từ sông tiêu và đá hay ban từ thưa ra thả nội ban té bị cay bầm bầy nạp bạc chỉ chôn khoa chẳng ai ban thưa thả vào cá mối phòng bầy to kia ở miền to và bài nhạc bảo cho nó thì kia tu sửa cay sập bấy còn cái nạp bạc chỉ chôn tụt tua score mùi phân này thông tay phát đăng tay mà chúng nói pi chúng nói để ắt vào cái đây phần tay mình bền làm pa đôi cái nạp bạc trắng đi đó cay sấp phẩm bấy mà châu pi pon bấy cái nạp bạc việt chân nơi tay thuê pon việt mùi cái nạp bạc phồng bách mà còn cài đồ thà bà bản đó pi miên ca thuê sau là cam tê pi pi việt bấy tới phía trở này khác pi pon phẩm bấy cái nạp bạc việt chân ai còn cài đồ thà bà tại ai tay cái nạp bạc trắng làm pa tăng pi cài phẩm bấy pi pon bấy hay mà chọn bậc căn là cả bậc chân áo, ở sở đây được thoa hay từ giờ riêng ổn tạc tại do nó cả lấy thì riêng ổn tạc chỉ riêng bậc chân áo
đời trầm trồ như thế thoát đôi ta cô chỗ bò được thế này phần trái đây cái ao tầm lại tha phòng bạch lệch muôi bàn kia ao tầm lại ôn tạc khẳng đọc về cô chỗ bò riệp vì chưa bỏ bỏ cho nó chung nặng bạc về chốn kia tư tầm lạng hóa từ cô chỗ bò nâng áo cầm nứt tôi chẳng thật chẳng ở các luôn ai miên là chạp bìa lời tơ bởi chun nặng kết ca luôn ai tơ hãy công cho bà can là cô chỗ bò kia bao chùm hóa là tầng chốt chung từng rob lực cho nó từng ai kia ai khơi những ai luôn ai ắt mình chờ rắc ca nghe sau chờ rắc thầm thở mù một nắng tới chào bạc càng kia và lúc này nhưng khơi tha ní cứ chỉ cả đòn ăn xa mỗi chun từ đòn cái nạp bạc bạc trắng để tẹt tồn từ đằng tầm nào cá môn cả bỏ cho nó thả tá cái nạp bạc bạc trắng cua thua dạng mày ai lấy được xem chăng ai lúc mình đặt đòn đã rắm từ lư đầm nào cá này cả bỏ cho nó cứ ngay bỏ cho nó tại mà đòn thà ta cái nã bạc phải trang làm mấy chia viên à ca sở bệnh sở bơ rồi còn chọn và căn để nom ao về chia phần dù khi anh thà cái nã bạc phải trang nấu cam buổi chia đấy cứ không biên sơ là thoa không biên về chia chỉ vậy khang hôm nay thưa được vô bài ở chợ đào nắng chẳng được biết là bỏ cho nó đấy ta cái nã bạc phải trang nắng quạt cua thôi rằng bách làm mấy chia viên ca chọn và căn kia anh cho nói nếu nhầm phần đòn sang với tia từ nã bạc phải trang men thời từ tua score thắc luôn nó đã chia đấy, sự mặt phía phần năng giấy này mình phải tuyệt bản đấy, tại ở cái hai realize từ lơ sự thành phía bất và na ở yol pi ca bất này sự thành phía đại phía phật quan tâm cái nắp bạn mùi nhưng chẳng sự nhắc cái nắp bạn xong gì, chúng nói chung là cái nắp bạn xong gì cứ trời tình nia ca pia nơi một phây mùi cái bán rứ ở miền cầm nại anh khla, nè, anh ấy chỉ chấm pu mốc tại bây giờ chứ nè, ta rùi tì. Vì phú ấy, tì kết nhầm bây giờ, ai lục khâm giật ha, tư, tình ní ơi ta bán bây. Rứ coi chẳng hỏi nè, tình ní ơi bán mà dùm lấy nè, không dùm hìa. Chúng ta chia cái tập cái chung phú mộc ấy, mạch tập kết ấy nè, rất thảo bà dùm ái đi. Ta rùi tì, mua lại đây, tì mùi, xa mát tập hiếp này ca thương dụ bái, cái nạp phạm chê chôn cam chia cái lỗ khu hà. Khu hà đó, ca bà khu bà chê nè, vì chưa phá rốt kì lên kết hướng sở mặt phía bụi và trang ấy năng. Vì chưa phá rốt kì kết thả ta, cái nạp bạc chưa chôn cam chia, nâng miên cam thi ở vầy tiết, ông bây áp phía vọt bằng to. Kì lên kết thả cái nạp bạc trang miên ở ca cho chân nè thả hai. Bởi kì kết chăm mơ thả ta, cái nạp bạc xong xí ai chỉ đã xa một phây phủ mối rứ, ca ơn tình tốt, rứ có sọt cho. Ai cái nạp bạc cầm giật khá, kì mình là vô phá hai. Nhưng mà dây nít đầm bây ở chấp vào rõm láng vinh, à lấy những tiền, ca bọt cho nào. Riêng trong cam thế dấu bài dân tờ, đâu trả rất dấu bài tốt trả rất nâng mà giết thao tiếp được lục cầm giật hà nâng thương dấu bài thao tiếp nè. Thời cai trả rất nâng riêng trong cam thế dấu bài rồi. Công thật thương dấu bài thao tiếp à va sai, đã bao phụ chìa phô rốt dô rụp hiếp cái hai thà trê tà al, nơi ẩm rích, nơi ở ná mà bao phụ chìa phô rốt, không nên phụ chìa phô rốt ở ná kia ní hơi bởi sơ phép, phép tụt ẩm rích cái sao ít ngọt, nhưng cái sao ít ngọt mà bây giờ bọn cái to xuống mà ngay mai đồng bay ru hay đồng bay dần xong lôi xong prak lục overmarket trong ngon mà ngay hay bòn dụ bài lục cầm thì khá kịch máu gì đôi sủa là mỏng hay tình nâng bao bây giờ bọn chưa chuyên dụ bài thao tiếp nẹt không dừng khơm dụ bài nữa chứ nè nếu biết chúng nói bôi thiệt lùng đất để chẳng ai lùng đất chui chập rắm chỉ trong cõi để xa về với liệt bao dướng thì khởi giới đây chỉ tu tới cứ lật tập hoa này cả bỏ cho nó nấy cứ cái nạp bạc phải chăng nấy cứ quạt ban này vậy đây chỉ bị xe lục cấm dục khá của thọp vậy lục xóm răng xí của thọp vậy có tháp bà ra chơi ở phía bỏ quạt nấy cứ đòi xa thật nẹ sân kết ca rồi bỏ quạt nấy trâu ban cái nạp bạc đó tây kỳ tình và tua giáng đôi quạt tha nâu bia rộp xe lật cho nó cứ nẹ sân kết ca bỏ quạt nấy ọt ban từ từng cuối mơ đấy nó đòi xa ta cái nạp bạc đầu tiên những cái tinh bị da tinh cường khai mây chân máu cứ cái ao mà kê pi kê nó cứ từ cùi phật đòi bỏ bóng cái tập cái cà nghĩa đấy cái nạp bạc quạt nó cái tập cái chuồn chứng à sầm đây bay đi luôn một đợt đầm bay ở cầm ao bị chia viên à phụ phải trang nó sầm tô nó đầm bay chia viên cầm ao bạc phải trang nó quạt để dây phía xa đi từ đây phía xa mua để cùi chọn sai nó ta lùng đợt miền ấy bà chui phân đăng quạt bà. Chứ đấy nó nghe một phần. Bà cái nạp bạc và trắng miền mà nữ. Ai từ thư ca nghe trâm ta kì tinh kì bao bán tay mạnh bọc cho nó. Ở cái nạp bạc và trắng thì cho bà nhóm giấy mình khô xin á. Thế cứ follow up. Rồi có tam mà tệ ra bỏ lục cầm dịch hà. Nâng mê đứng nông nạp bạc và trắng. Vô quát chọt bà căn thà. Mà nữ đây cái nạp bạc
bật chun tới thương kết cá tới bằng kịch tinh và hay bật tới can bằng kịch tinh trong cho nè na lời nữa chân tôi chia phố bị cha na đấy ai bằng pin phe là cách thẩm được kết cá bao cho nó thương mình ban phong tới ai cái thương ấy tiết chân mạch bao ai có ban ban hồi ta hay cứ mình bắt tới là vốn tới dừng mới tới lúc cầm được khác ban bay gửi ấy ấp chế phở sầm lấy bay cái ấy nó không giúp hiếp hóa nó đa và tôi nhận được tây nâng hái để trong dây ta cái nạp phạm trang nó cầm chiên miên dùm hôn dù bài thập búa gì và tôi nhận được tây bà. Mình đã chết và tôi luôn anh tha sầm mắc sập hiếp bóc luôn on này hai vô tầm một nư và cài chê đôi lúc cầm khá mà đôi và cài chế chẳng ạc con trái về hiện ta mê chê chê chanh mê mê và cài chê chiền vân tay bởi nhảy bị cả lách cả lách mê nâng cả lách chiền hai cả lách cả lách lơ vì ná môn nâng lưu bị chia phô rốt mai tu tớ lệch lưu bị chia phô rốt buồn đọng phê nẹ đè hai hôm lục cầm dịch khá nâng ai đôi chân này nẹ đè con thổ lục cầm dịch khá có đôi chân nạp bạm sáng cứ nơi tập bắn nâng hỏi ai tích chân nâng bà xong ọc con lùng đất bà hay lâu đi chân khuyên thập phê liên đầy cảm biến thị bỏ dưỡng có bàn chiên mà đó tìm chọn ta hơi chân bàn xong thật lèm đó cún chân phù xong đạch lục chân tiếu à đọng lục chân tiếu lục lục xây nên cả nhà bỏ bộ rùm chiệt cụm mà chả than để bàn tạm đàn tu sân cảm ơn vị thị bỏ dựng đi hay cần đôi chỉ tạm đàn đáp đòi dọc chặt tục đắc làm bài thăng thay tệ tổn cho năng à vây đại chỉ pratica chiến chỉ bị xét bị giết rồi bỏ cái nạp bạc phải trắng cần đôi chỉ sự cảm một phép bỏ đi rạch thay bị báo đại bàn thứ năng cùng bùng thứ làm bài phép chầm rong chầm rán năng kê chầm một chiến cần thì vô bỏ chiến này anh chẳng đôi xa phê về lìa dương đó là tìm chào phái cho bạn xong thay nó cuốn sớm chìm rìu lìa bà.